Patturu turu. 3 tarik, 1 mas, 1432 Bangla. Hire sor Bagaisuri. Hire soro hiyongot jidukko mile morot tubeyo eto hamo hije icche mai. Tubonar ortho olo buyot lamana ortho olo buyot saj gora, hiyongot ba dhormiyo onusthanot egottor ona, siyan olode mongolo saj gorana. Iyo hale hebatte saj baj, bebsa ba sagori gora pore. Porohalotte olode sil somadhi, dan sil bhabona ba sil somadhi progga. Porohalotte, iyohal porohal suge thebatte saj gora pore olode iyeni. Tobe andacche pandacche buyot ba jumot saj golle olode phol noi, doge doge saj gora pore. Iyeyo Buddho sasonot, Buddho bhikkhulo ei sing mangso lagorine gori punyo haibatte sele gyan lage. Gyan sara suk noi, gyan sara santi noi, gyan sara sriti noi je, sriti sara dhyan noi, dhyan lab noi, dhyan sara progga utpotti noi. Progga sara bhobo songsar dugottun ajroi jei no pare. Sei karone ei tomattun ei bortoman dinor poristiti seinei se tumi judi no longo, ar je mode bange paillo, mode bange hei hai, ecche je punyo onusthanot ham gotte, ei somoy pore tumi di no paro, dine no huloi. Hakkon judi bihar mondiror redot ham golle, gume je tade rup poribe rokto oi. Hela dulo golle, mode bange hele, tibruk tibruk naji pele, hodar ekku tiyat bade tumi hor guri paro. Tahole hare dega jeye ecche punyo onusthan gotte, nijore nije dome batte, jorme jorme dukko hosto paor, se dukko hostoanittun rokka pebatte, hare dega jeye rettigi jagon tinnete dhyan sadhona gotte. Hare dega jeye ecche je Ponchosil, ei Ponchosilo sikke gorine gori, Ponchosilo sikke goribatte ba dugottun mukto oi jebatte ja hiju ei je ham gora oi, tahole harore dega no jai. Siyot aro ekjone hakkon ta daitto palon guri no pare. Nana prohar monane birbiriyai, monane olode sidu tagat gore. Hintu bannye hamani gotte, ret jog, din jog, no lage pagana dan, no lage jala laga, no lage dan jala duro oi jadon. No lage buye dube ja, mode bange pele, hara loi pele, naje gane pele, seni hissu dorkar nei, sen niyore din tumi somoy pore di paro, bortoman poristiti. Senotte tumi Jugo Siddhi Bhante jini jai pujiyo, pujiyode olode, atte olode sudu sudu bor batte puji. Toma pujiyeni loi mui ole puji dei no parong. Senotte tumi so, ei bortomanot hi obosta oye? Ei hono jagat santi je nei. Hiyongot gele duk padon, adamot gele duk padon, ar jarot gele duk padon, satro satriye duk padon, hono jagat santi je nei. Ekmatro olode bortoman poran bola, porokalore bijjej no gotton, bortoman kallo palle oye. Senotte tumi ei je ecche dorine, ede je hoide 7 din tomattun pala guribo. Iyan olode purbo purusor sikkya boiddo ali bul para. Boiddoye bul pari dile 7 din, 3 din ba 5 din no bidire adamo bare no deba, hijik kajak no goribi. Bujede uni mod bang no heba. Eibabe gurinei purbo puruje, tomo ama purbo puruje boiddo gune seni guri di jiyon doi. Kintu Buddho sastro mote, kormo totto mote hi hoi? Buddhor mottan olode jiyen goille hosto, heye hosto, monor hosto, nijore no sinini porore sinibatte chesta gore, nijore no domeinne porore domibar chesta gore. Ei siyeni olode obuddho sinte dhara. Buddhor sinte dhara nijore hobor pana, nijore sinena, nijore domon gorana. Ja hiju gyan sunine hamebe, boi porine hamebe, bhabona gorine hamebe, orthat sinde guri guri hamebe, sei gyan harore porajoy, harore togebatte gyan no hamai. Gyan hamai di nijore bhobo songsar horola horola jangre hiye dukkonittun rokka pebatte. Te sei karone ikke bottoman dinot gore gore je ei matric pass, IA pass, BA pass or, hoyekkan ghor berele, ghor banei no pele MA pass, mile morodor obab nei. Te obab hitte nei? Tomar jotoi lega pora sikkegan adame adame gore gore jekke oi gelogoi, toto sot dhormogan adamot nijor ontorottun hoile jiyegoi. Sei karone tumi mone rageyo, luar moddhe dado dado padol padol luar moddhe dar olode sokto, dar olode belek. Belek judi oba dar oi, belekko hintu gaj baj habi no pare, her hodona habi no pare, belekko otiritto dar oi. Kintu hurol shoktisali, hurol olode onek shoktisali, kintu ta loi sul habi no pare. Ar jar ham tar, ta loi no pare sul habi, jemon aralo, sul dari habi no pare, bor bor gaj gocche pare araloi, ar teja hojaiye habi no pare. Jar line-ot tar ham. Iyetti ode ekkan gorer aro. Bang guri poribogi, gotto na bangi pele o bekkunore ontorai guribo aro. Siye manje sob udiyonne, bandore sob udiyon sibe. Ekko ek talot no tane ne sibe. Te senotte olode ei je manuj ole tomare jiyan hongor, jar je line-or ham, bottoman poristiti olode lega pora sikke manuj, homa hoda no hom, karon grihi somaj dhongso oide grihi loi, ostrodhari somaj sej oide ostrodhari loi, karon ostrodhariye hi oi sahoj no pa, public manje tare hokke palloi. Tara tara gondogol bajeinei, tara tara bujo pora jei no parinei tara tara dhongso on. Dayokor je shokti nei di, somogro Buddho sason dhongso gorana. Jeto prohar, joto prohar ogyan, mitte dristi manuj odok, Buddho dhormo elaka bhittik, rastro bhittik, jatigoto bhabe sara biশ্বত Buddho dhormo dhongso gorana dayokor pokke sombhob noi. Tobe sombhob age dayokor Buddho dhormo dhongso gorana bektigoto ba tar bondhu bandhobore bitorko tuli dena. Hiju bitorko tuli di sot dhormottun tare firi anana. Iyan olode dayoge paro. Te jara Buddho dhormo, prokrito Buddho dhormo rokka guribe, taratteiyo ekkobare loukik logottor bhabe girihir obosthai sombhob noi Buddho dhormo rokka gora. Buddho dhormo jemon mui iyo elung, tumi hola de, Jugo Siddhi Bhantere hon bojor anyo iyot, te ine bile tumi onek labhoban oyo. Hi labhoban ola? Labhoban hi ola? Hiyongan utte de. Mada lugebar jaga oye. Ini tomar babodinye Buddho dhormo unnoto na mo babodinye Buddho dhormo unnoto? Iyan do banga banga gorani hittebo unnoto oye de. Toma adamottun hoto jare jare bone bone lorelak hana hudi gurinei Bijoy Chandra dagi tara pobo sromon oinei. Hoto lorelak, te sibekke mui uboy pokke mongol oitte, Probonjok nije odaiyo holo. Gal madiyo sei. Tar mongol oitte. Te Bijoy Chandra dagi poramorso dile ekko. Ta pogore ebatte puporamorso don no doi mo jana mote. Sekke ja siyon ek gomot. Te tara bujo pora jeinei je Tara dukko mukti nirbanor hetu, Buddho sastro mote, Bijoy Chandra. Jekke mani lolo, te mani loi nilo. Te dugottun ajer obatte hetu gocche. Te tapubo sul goriye de elo. Te aro osuayon hani hani. Ei mile baredi etton. Monga nora ebong sigun padi. Aro baredi etton. Ar sigun aro sere sere di etton. Aro gorot jaga don. Tahole hudu olo tomar Buddho dhormo unnoti? Gore gore mo. Te jugo siddhi bhante indi hi mongol olo? Tumi olode goran unnoti degotte, yo, iyen unnoti, iyen unnoti noi. Iyen pidebo unnoti iyede. Buddho dhormo unnoti noi, tomar santi no bare. Te senotte olode Buddho dhormo unnoti ode. Jemon Bijoy Chandra, muhala madani guri tar, beijo diye diye aide, iya tapubo diye diye. Bijoy Chandra te beijo noi. Tapubo beijo diye diye. Bujile hodagan? Bijoy Chandra te hono beijo noi. Tar ontor jodi poriskar agai, ontor jodi thik thai, te dan di Buddho sasonot ta dukko mukti nirban ekkale na ekkale obo. Jemon Brijo Hetu, Parjat, Kusum, Manik Lal, honna honna jela porishod chairman oyon tara. Jela porishod chairman oinei tara daitto thagotte onek mastori sagori duon, tara dokke nei ar. Hintu oda mastoran do je age. Ei Bijoy Chandra yo, ta pubo dan dibo, te icche oye. Se abinye se oye, a punyo ondo age, te do sagori peye. Bijoy Chandra, ei Bijoy Chandra mora mora guri no thebe. Maje jane otto jil palibar chesta guri. Bujile do hodagan? Tor hono mono durbolota guri no thebe, to potte jitte. Aro tui je Buddho sasonot huji mone, e swami stri je onumodon gojjo, tomar dugottun ajer obar helang helang punyo oye. Ar chairman-e tar metto pureye, 5 bojor miyadi chairman, te ar bodor daring ne no pai ar. Ar toile to mastoran do jonom mo debo. Pension gele yo, sekke je bata pebe aro, gulo hodok je pebe goi do. Ekkore pension no dile, itte durbolota no oyo tumi. Te se karone punyo gurinei guri manuj borbad janne olode ei ainori chitto durbolota oyo di. Na, durbolota ona niyom noi. Te se karone tomare hoi dong mui, ei je songsaror moddhe ja hiju sudur budur dega jai, ei somosto sudur buduronittun rokka pebatte, te tumi togela bhante sromon, togela giyeni, ei togela jak jak, jak jak dorkar nei. Jak jak dorkar nei, ajara ajari dorkar nei. Jemon, hei, ekkan hoda hoyong, mui do se hoda sare ora no hong, edra sui hoda hongotte. Ei sekke olode sen no hong, sen je tumiyo hoi paro, ar hintu songgagan hoi no paro, mui hobor pang songgagan. Te se karone ikke tumi so nibir bhabe Buddho dhormo ar je Buddho sason hare hoi, tumi udin no po. Buddho sason 31 bojoror age Buddho sason hare hoi, muiyo udin no pedung. 31, sombhoboto 32 bojoror age. 32 bojoror age Buddho sason, Buddho dhormo hare hoi, muiyo hoi no parong. Jekke hoi no pare, duniya songsar olode andar. 30, 31 bojorottun bejor, 32 bojoror haja haji or. Buddho dhormo hi jinis? Buddho dhormo hi baredi? Nahi Buddho dhormo ehule ne ohule? Buddho dhormo hi nijor ontorot? Nahi onyo jono ontorot? Sikkito manje idu, na osikkito manje idu? Dhoni manje idu, na gorib manje idu? Mile idu, na morodo idu? Buddho dhormo hono hitte toge sunna pelung mui. Prai 32 bojor olli siyan, se obhiggotagan. Buddho dhormo age, manje mottun suni paribi, boiyot pele debe, judi lega made janile, pori janile, kintu Buddho dhormo ajol mul, Buddho dhormo olode nijo ontorot. Nijor ontoror moddhe je nahi nijor ontoranore pobitro guribatte binoy niti sigibo, binoy niti poribo, binoy niti achoron guribo, binoy niti janibo, binoy niti ei mani soline soli, te nijore nije upolobdhi guribar chesta guribo, tahole tar ontorot Buddho dhormo utpotti oi. Sei karone tomare do bujei dilung, daror moddhe bele gaj baj habi no pare, sul dari habi pare. Soktor moddhe hurol, sul dari habi no pare, gaj habi pare. Baj habbeyo hoito, padol padol baj, hurol loi. Thik, bottoman dinot, otit hoite bottomane, Buddho somoy moddhe jara nahi binoy loi, Binoy gobesona gurinei, dhyan sadhona no gocche gurinei, nije je onitto, nije je dukko, nije je songsarot no thebo, biporit dorson onatto. Ei bhobo songsarot iyot otite ei elo deho, mon, ortat obidya trishna. Dehogan puji jeinei monan aro bortomane jormo oye, ei monane aro hiju punyor phole durlob manob jibon lab gocche. Ei manob jibonan lab gocche, te je buro osugor, te siyen buli jiyegoi. Te je buro obo, siyen tattun monot no uder. Ei bhobo songsarot te je thei no ebo, te ekkale moribo. Siyen tattun monot no uder. Monot no udinei te sudu binoy loi ei Sommok Sombuddhottun dangor holar, ar bortomane Sommok Sombuddhore do jeda bade tumi ami dekke kina sondeho, hodar hoda. Jeda bade dekke kina sondeho. Te senotte je Buddho dhormogan sara bittor moddhe joli joli age, gom bilinei, pobitro ba sang sange bilinei proman age. Je achoron gore teyo proman pai. Sei Buddhottuno dangor hola hiloi, ortat tara olode mone goronne tara otiritto beledo dokke dar oye, binoy janon, binoy poron, tara sob kiju, hintu ontoranore sinte no goron. E tara doge tara peba dar, tare de saide binoy di uno nei, sutro di uno nei, obidhormo di uno nei, gyan di hono uno nei, tare de degette. Te bong guri gaj ikko hokkai oi bhangi jai, ui belettoi gaj kabe ora oi. Tahole se belettoi olode nijo sullari haibare bekkune pari. Te je binoy, sutro, obidhormo, ja sastro gyan thebo, suninei, manjottun jeinei upolobdhi goribo, sinte gurinei, boi porinei, ja pebo, nijor ontoranore olode lubdejmore olode habana, habi parede. Lubdejmore je habi janibo, se noi lari janibo lubdejmo haba dine je sari margo, sari phol ba sari ajjo chitto gyan tattun oi. Sari ajjo chitto gyan jekke obo, sari margo, sari phol, pholo gyanan benne be, te ugur sugot thai, ugur santit thai. Sekke te dangorano no thai, siyono no thai, ar hidi soman soman no thai, te hoide srestho, te hoide uttom, te sugo giri. Jemon Buddho somoy moddhe ekkoi binoy loi, binoy, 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 binoy gurinei guri Debodotto. Buddho binoy sikke te abiskar gocche, sutro sikke, binoy sikke, obidhormo sikke. Hi bipod oi jormo jormantore grohon golle, suchoritro jekke grohon goribo, sot pode jekke solibo, baredi jekke suk no togebo, baredi sukkoni onitto suk, bipodjonok suk, porabajje suk. Nijor ontoron moddhe ja suk age, santi age, iyen oi jodaitto. Ar baredi joto pura dukko, doja osanti dega jai, nijor ontoro dukken, nijor deho dukken duk ar songsarot nei. Ecche lokko manuj motton, lokko manuj golaguli, habahabi ba ahajo bacchoi muri jadon doi. Je amono sittobot pire no gore tele. Nijo bagot jekke poribo, sekke te pirean upolobdhi guri pare. E senotte sini upolobdhi no guri Debodotto dangor holelo, binoy binoy guri Buddhottun dangor holeye. Te jara Debodottore paileyon, tarayo toledi pojjonto bile Buddho sastro lega age. Ar ole ok nole muiyo tar pang. Te senotte olode tar peleyo. Hintu proman pa hudu age goi Debodotto, bottoman hosto gore prai hobor pang ba degong. Hintu tomare dege no pare, no pare. Toma duk hiya itte dege no pare, hobor pai. Ei ekmatro karon honna Buddho jibito thagode boro boro riddhi sali jara elak Muglayan bhante dagi degi paro. Aikke bottomane paribo honna Upogutto bhante dagi tara degi paribe. Tara do idu nei. Tara nirod somapatti denot tara agon doi. Ei je karone olode deleyo ikkine olode ondho bichej gurinei hoda hobore. Jemon tumi Bagesuri bajaran degor, Midinepur hiyongan degor, Ranga Pahar degor, Suruhali degor, Rangamatte degor. Hintu mone mone tumi degor, harore degi no paro. Bornona guri paro Rangamatte hanye hanye, Guru Sudhammon hanye hanye, bornona guri paro, hintu degi no paro. Ei muiyo toma dojat pojjong. Ene degong norogor dukko jontrona, sorgor sukkani ene degong, hintu hoi no parong tomare. Hoi parong anya anya suk gotton noi, ai bicchej golle goro, no golle noi. Je rangamatte no jai, te rangamatte bornona golle te oddek bicchej no guri pare te. Oni jai nya ode rangamatte. Ei se anya, ei se olode deleyo, ami olode upolobdhi guri pari degir, hintu tomare degi para no jai. Tumi rangamattean deinei more degi no paror para. Ei thik se upomano dokke ar. Se karone olode je bhikkhuye binoy sigine sigi, elaka dogol, area dogol, ekjono probab komei dibo, ekjonore elakattun dabei dibo, sanye mon manosik jekke utpotti obo, belettoi tar olode gaj baj habana, jum habana, ayu unnoti obatte. Tahole te porajoy bade te no jidibo, ei joyjukto no obo, te porajoy olode te nischit. Ei senotte olode tumi te jar line-ot tar ham, te ikkine olode tumi dole dale tumi thago, hojje herengkal ebo, jemon ei har hokke bipottane je, tar hiyo hono thik guri no paron. Nuo bojoro sinni onusthanot gela, Dokkin Pabla hali mile se gari podedi hokke hone more hoi dilo. Ei ar tar hono thik thik na nei. Ei je iyot ekko duje thengkan bangi dile. Ei ekko duje go punyo guri ure jatte mile ore, haglong nadolong guri gari sale tare thengan bangi fele dile. Aro bijur lokke de de mode bange najodon, se agon hobe suye no tara. Barotane hokke dur suri mot heinei alang ulung guri berar, gari ene ego duje tare mari ule ule gela garo. Tahole ini kom ham, ini hono kom ham noi. Olor guri mattucche gorot gele bap ma une sikke no dedon. Ridi bili bera goja put, mot heinei alang ulung bera goja. Bor jone aju buronga, ma bap, putto jetta, hiyoi sikke no dedon. Ar iskulot gele mattoichi, jat sikke no der, se sudur budur sikke ani. Mattoiche te pale no paro. Bekkani niti. Tobu te sikke no der. Hiyongot gele bhante dagi sikke an no dedon. Tahole sikke ani hudu bilak? Ei sikkeni pelak hoide olode oggenottun. Porokal bichchej no gorana, nijore nije udej no panattun olode ei somosto dukkoni jai. Ei se karone dayogor sombhob noi. Buddho dhormo rokka gorana gai gai dayogo pokkottun, dayogor sombhob noi Buddho dhormo lipto gorana dayogo pokkottun. Senottei Buddho bhikkhu, toma dokke grihi, susikkya, sot sikkya, heinei pe, harap sikke niloi, gori no udine no udi, jara Buddho sasonot jebakkoi, tara judi Sotguru hoda judi mani paron, Sotguru hoda judi buji paron, Sotguru hoda judi bichej gori paron, Sotguru hoda judi bichej golle, hamakkai te bujibar chesta goribo. Bujibar jekke chesta goribo, hedu tele te ham bujjebo, mukto oi jabo, hedu no tele te hedu goribo. Ar senotte olode ei bhikkhu songhoi Buddho dhormoyo tara dhongso gori paribe, karon elaga bhittik, jatigoto bhabe, rastro ijebe ar kiti nijore tara dhongso gori paribe. Rokkayo gori paribe bhikkhu songhoi Buddho dhormo. Di poroare Buddho dhormo rokka goribe bhikkhu songhoi. Ek poroar olode loukik bhabe Buddho sasonot jebak, jeinei je jittur pare tara sot dhormo ontorot ulle pulle palon goribar, acharon goribar chesta goribar. Chesta gurinei judi dugottun ajer obar, oi no paron, kuno kuno bar judi ei manosik bhabe judi tara porajoy on, thogon, hintu dege para guri tara porajoy no obak, orthat grihi no obak, dunno harebak, grihi no obak. Ei je ek proa loukik Buddho dhormo beboharik bhabe rokka. Aro margo lab golle siyen olode adhyatik bhabe olode Buddho dhormo olode rokka gorana. Ei se karone tara jemon tumi, toma dokke grihi, dan sil bhabona ba sil somadhi progga, ei onitto dukkho onatto bujine buji, songsaro dhormo ole thei no pai. Ei iyen bujine buji tumi judi orohotto phol lab goro, labo goribe ar 24 ghonta bidire mori jollo. Tahole Buddho dhormo hene rokka gorana? Tor ontoro rokka oye, elaga bhitti somosto Buddho dhormo prochar gurinei guri manjore hiju santona dinei di, gom sikke dinei di tomar pokke sombhob noi. Karon giriye oite orohot ole muri jando. Ei senotte ranga habor lage. Tagode te ikkine olode tumi ei sela. Mo mote mui, mo giri halo hoda ekka hoi dibo. Giri hale Jekke amar Tingmang Solla olo, tumi do ami je jagat bosobas gocchi, je jagattun probijje oyo, senire ni sele toma jagani olode sorgo. Karon buye jobini ar pani nale ami olonge hala jar, ama attiyo sojon, gedi hudummo noi. Gedi hudummo noi, attiyo sojon noi, ihokale. Tobu sigun amar attiyo sojon, gedi hudummo dokke. Honna? Bandoro ja, suguro ja, huduro ja. Ami sigun noi kedok, ludu hudu gurinei. Oi jaro bidire, ekko bidet ek ghor. Ekko bidet ek ghor. Te sekke mui je amol guri sinde guri selung. Seinne je, ei hiyongor hoda, ei hiyongot jebong, oi hiyongot jebong. Ama bappoi hoide, songsaror moddhe siyonottun dhori delung mui Buddho bhikkhu, orthat bhikkhu noi, bhante ba thagur delung. Amonottun de noi de amani goro. Senotte ama bappo jedokkulon bajir olo, sudur budur te hono hiyongot no jai. Manje joto prosongsa gottok te no jai. Manje joto ninde gottok, nindeyo no gore. Se niyom noi. Te ninde oile hono lab noi de do. Te nindeyo no gore, ar hidi prosongsayo no gore. Te noyo jai. Jeinei je judi mui olunge holmu, ama bappo hoide, te bile holmu. Jeinei je judi bile harap pande, aro judi bondhu bandhob payo tare gobana, ekkan din judi hoda hole mor basonik pabo. E basonik pap hoi hoi obbejo. E sinte te no jai. Amiyo thik sanye elong. Amiyo ja hiju mui pelung. Hono ete mottun jebar mone no hoi. Haron mui jebar mone hoide hudu. Juot gele mui sikke pem mui. Jemon mui jekke sigon elung. Ei Hiresorot bibhinno elakat maj marode dokken. Maj mari agon do edu. Muiyo toma dokke sigon tagode jekke no bujo. Babor hoda, muiyo maj majjo. Maj lagile jana pani, gaj lagile jana gaj bono, baj lagile jana baj bono. Bachuri lagile jana ajar sagon. Sot, sagon bat huj mang maj bachuri duga gele bachuri bedon. Sekke ije gora pore. Te thide uju to gele hudu jabo. Har moj chakto gele ja pore de bilo, ekkan upoma. Narigul parile gajo. Thik, mui degonge je bhante boi dujje. Mottun do suk lagette. Mottun do upodes lagette. Mottun bej no jane. Mottun bej odokko de dhormo de, ate more hi sikke diye, monot no pore hini no jane mui. Noyo hobo, mui noyo jang. Uju guri hodo gele, jedokkon mui girihi elung, ekkoyo mui bhikkhu salam gocchong kina mottun monot nei. Tobe sombhoboto no poro. Monot nei mottun. Te hintu Bono Bhantere gocchong, ar Bono Bhante sijjo mondoli jigun hoyong, gom banye hoi no parong. Hoi no parong, mui do mone gorong sekke, a Chakri Changma, Bono Bhante sijjo ole jong bekkun pobitro. Bekkun gom. Othoso medium gajor moddhe je bek amun je hei pare, noito hei no pare, ekta kokra dan, puro jogla ta. Bono Bhante pobitro, mui mone gorong ta sijjon bekkun Bono Bhante dokke no oleyo ta dokke obak. Tarare salam golle punyo. Ei je bhul dharonagan elo, senotte mui olode tarare agroho gurinei mui salam gorong. Kintu se bidire je naksitto agon, mui hobor no pang. Ei se karone mui paikari olode ebare. Bhante sijjo mondoli hole juronat ja age mui salam gori. Dukke manje hua, dukke manje bongso ghorot jonmo loiyo. Dan dine do tarare sontusti goribar noi. Mottun do rada rajje din. Ja paro, jomo tubo sidol moja, darbo tara pada dinei di. Ja pailung samortho ijebe manjo loge, hono hono somoi gai gai mui, jeinei je, hiju lobiyot gotto. Lobiyot gurinei guri, te selo, jekke lobiyot gora dhoillo, dhormo punyo gorana ejana ortho hi? Dan dile dano punyo oi. Hokke obo oi je punyo oi. Hokke pebo. Anudur oi. Siyong gurogunore lega sigele alsi gore para. Homole sagori pebak legar ortho hissu no budon gurogune. Ene ma babor dore baddo iskulot jeba, mattosse dore baddo guri pan. E muiyo sangotte dan dile punyo hi oide udine, hissu udine no pang. Tahole mui ek lombor punyo degonge hi? Buddho bhikkhu idu jeinei je. Buddho bhikkhubo judi amare upodes de, tahole iyen dega punyo. Dega lab. Hitte bile dega punyo, dega lab. Se karone mui lamba lambi hoda no sang, onusthanot ede hoda hobo, ode hoda hobo. Upodeccune mui gurutto deng. Kiya? Jogon togon to jiyen no jane tui siyen jani pare. Tahole to tor dega punyo no olode. Dussilota, dussil goro. Dussilota te gunne susil oi pare. Nei de sroddhaganore, danor sombonde jekke, jukti moto jekke, guriye bujei dibi ak, so sroddha utpotti oi. Tahole to dega punyo no. Tahole tor je bipodjonok, dore dore agoi, nijore nije osohai mone goror. So sotgurur asroy loi nelo. Te jekke asroy dada, honna hare honna asroy de, siyen jekke sigei dibo. Tahole siyen jekke sigibo, bujibo, buk doro obo, dor nei ar mor, hiye gire nei ar. Tahole dega punyo. Ei, siyen hotte olode Buddho dhormot age, sob danottun olode dhormo dano srestho, dhormo dano uttom. Te siyen hotte ikke tumi hire jokke, ede je hodabo hoye te purbo purujottun sunni, ek, ei 7 din jong amattun pala poribo. Aro ekkan olode bottoman poristiti deinei de, te se hodagan hoye. Enno jara suk togo, jara santi togo, hono kale krishi bigyan mottun suno no jebo, ar sagorittun suno no jebo. 1 bojor saj guribong, ar se poredi saj no golleo soli. Buyot 3 maj ham guribong, 7 din ham guribong buyanot, ar buyot no lamileo soli. Te 7 din jong bhat hebong, aro no heleo soli. Iye hono iye lega nei. 7 din jong agibong, mudibong, se poredi no heleo soli. Iyen sastro lega nei. Tahole sastro lega age hi? Jedok pulon je dade sedok pulon dukkam guri ha poribo. Ar hidi, jedok pulon nei sedokkon aga mudo guribo. Ei Buddho dhormo ano hi hotte to 7 din pala guribo. Noi dok siye, dukkam gorede dokke do ajibon pala guribo. Ajibon pala guribo, ajibon chesta gora guribo. Ui tui hitte ole diyan harone mui bujjonge ai, tui bujjoi ne na bujjoi to hoi no parim. Ekkan purbo purujottun sunyon, edok din pala guribo. Ek, ditiye bottoman somaj, jubo somaj, sigon guro somaj, buro somaj dene de olode to sombhoboto ekkan handogen oye. Karon edara 7 dinottun 7 din pali paron kine sondeho. Bej goleyo no obo, apatoto 7 din hoi jotte. Mui bujilunge diyen ecche tui jen hoi oi. Tahole tomare jen hoi dilung, ei jabot do Joga Siddhi Bhante tomare sikke no der para do homo age parapang. Bagi do hom age sombhoboto. Te senotte tumi ei sikkeni gurinei, te 7 din holo bilinei, 7 dinor hoda noi. Jattun handogiyan age, ei hille dukko provaj gorongotte, edara mujungot. Te dukko provaj gorongotte, manjor je poristiti, te haje ei poristiti loi, ei Hindu dhormo, Musolman dhormo, Christian dhormo, tara bhog guri paron. Jettur pare tara bhog guri paron. Bhog guri paronne, bhog gorede dhormo, Musolman dhormo, Hindu dhormo, Christian dhormo. Tara, tobu tara Christian une tara dhormogan, Bible-ot jiyan lega age, tara se doge no paladon. Musolman une tara jiyan lega age, dhormot je niyom age, siyan tara no paladon. Tahole bhog guri parede dhormo tara no paladon. Tarattun dej age, rajyo age, jonosongkha age, dhonosongkha age, hidi khomota shokti age, ostro shokti tarattun bekkani age. Tara je noi se noi, tahole tara dhormogan, bhog gorede dhormo tara palei no patton. Tahole tomattun rajyo nei, jonosongkha nei, dhonosongkha nei, gyani songkha nei, hidi ostro songkha nei, ekkan hodar hoda. Tomar hi ostro songkha nei? Bonduk ostro no hongor mui, tarattun do bonduk ostro agede. Tomattun olode gyan ostro nei, orthat moitri ostro nei. Somosto poran bola ei jonmo jonmantore heyedi monedi muedi ja oporad goribo, se oporador bhage jonmo jonmo sasti bhog gora pore. Ekmatro settun mukto oi pare, rokka pai hilo moitri, jattun moitri ostro sebon, doye ostro. Se doye ostro harore mare no pelebo, harore gunuar pele no dibo, te nijore sason goribo, porore te doye goribo. nijo dokke. Ei je hoide moitri ostro. Ei je moitri ostro. Tele tumi buk gori hide no paro. Sedokkani tumi ara. Buddho dhormoanot. Mot hei no pare, prani hotte suri, bebijor, nesagrosto, ar mije hoda, porore togana, binoy loy ohongkar, manjore bak bondon guri dena, se somosto eni no pare. Ekjonore hoti gorana, ekjonore duji, nirdujire duji banana, silobanore duji lona, mukto purujore tara dige hona, thai duele omongol obo, ei somosto eni hona. Tai hitte tumi ei buk guribo, sini hoi no pele obidya, porokal obidya trishna loi jukto, tara sini hoi pele tara sojjo pan. Porokale je odo ta, tahole tumi huttun pale paribe Buddho dhormogan? Edokkani bugo dhormo, haron buk guri oyon bekkun. Ei otto Changmagun hudro tole bola. Holi olaj gore. Era ho, era honna nuo. Era berai han. Goru mole, Buddho sastro to goru era hana niyom noi. Goru mole gorubo gare legoyo, ajul guri guri anonno buji gele. Toma domo do agon, eta jimura goru oye. Gado bidirettun guri anonno. Tahole tumi hi oiyo? Siya. Ar gui oiyo de ai. Guiyebu manuj gare lego. Siyale huri hure handi. Tumiyo majje goru garele mora gurun bojje no hobo. Eto hiye na danola. Hai bili nei. Eto hiye lilikke ola hana hi he nobo. Ama tuma aju bijuye hi hebeyo. He noban apel angur. He noban rosogullu. He noban ari bakke jilebi. Mon muro sere sere thagode oye. Batte. Egocche ode hemboi naraloi hun hudde hudde hono hono dono hun hada doga o. Dolukkoi at thagotte gotte. He noban tara siyeni. Ta tara tara ne tumi bekkani hebo. He noban maj baja. He onne gora. Eto ye hana liklikke ola tumi. Eto hintu no. Hi goru mole hol, bandor mole hol, bilei mole hol, hoi hugur mole sari no pare hugur no hebar. Jai hana liklikke oyo. Ei je karone, ei tyego dhormo tumi olode achoron guri no paror. Ei tyego, tyag golle, ei je suk oi, siyen tumi achoron guri no paror. Jemon singiri ek polla hongor, ikko Bangalore hongor, bodro lok jeye. Te mui hongor, "Accha ma, Buddho dhormo Changmagun onek hosto padon, dukko padon, ghor bari tulle siyot thei no pan, utpadon gurile siyen hei no pan, thik te tara mon manosik harap oinei, ama dhormo, tyego dhormo tara palei no patton. Tumi toma Musolman dhormo eto sujog subide binei tumi te palei no paro." Se Bangalore motte bodro lok. Hoide bhante aite palei no pari de ora. Toma Kuranot lega agede gujke no para, hitte gujka? Toma Kuranot lega agede hongor sukke no para, hitte sukka? Mui do porman dim hongor. Hoide muiyo porman pang. Sidol hana bondo, tumi sidol hitte ho? Sugure rahi no pare, hitte sugor ho? Suguro ja jogottan ikkine Musolman. Uyo, sijok hara duri. Bagi duri tumi lo hom buje bola Musolmane bile sugor do hini di sugor saj gotton. Ijek gori so ebo. Tahole huttun phalana olo tara? Tumiyo phalei no paro. Tahole ei manob somaj kibabe tigi thebo? Ei rastrot kene suk ebo? Ei rastrot kene santi ebo? Ei hodabo jekke holo, Bangalore ekkena lajeye. Hoide oi bhante. Toma dokken gurinei hoide judi dhormo guru thedak, bhante thedak, adame adame judi thedak to, ekkano ekka hoide ami longi longon, ami mani. Mui hotte toma hujuruni, sob somoi tomare hodon. Jemon, ei je sagon pojjonto Musolman dhormo jara Saudi Arab jebak, ei sagonani pojjonto bebohar guri no paron. Proti sagonot goru tel, tele tara paribe sugoro tel thai. Ei jedokkani sagon bebohar gore, thik te tara sini bebohar guri no paron. Senollai agor otiritto dame hingon tara, sudu agoro sagon, chondono sagon tara bebohar guri paron. Sidu gele. Ei se karone olode tumi soebor, manje pale paile patton, no paile nei. Tumi palebar chesta goro, nibon gurinei jemon tumi manje jum golle gotton no golle nei, je pare jum gorelloi. Manje bui golle gotton no golle nei. Jar jar bui age, tumi bui goror. Jar bui nei, baga, bondok loi nilo, tumi bui goror. Iyen thik manje paladon no paladon tara bektigoto bepar, tumi palebar chesta goro. Ei hille bojongotte, ei sijjogunore hoyekko mile so bojjon, belle, proti adame adame. Mui poredi no berem, ikke agodorane bohut no berangor, aro hobai ikkine ikke berangor, Manje bai tarai goron ek, pholban bile dui, tin lombor olode proti adamot Ponchosil paliye sonyo no agon, proti adame adame je sil paliye agon. Agon, mileyo agon, morotto ubai nei. Je agon, dibe ekku nei de noi. Ejo sonyo noi. Ejo sitte adame adame Buddho dhormo sonyo noi, ar elakai elakai Buddho dhormo sonyo noi. Bekkune judi adorer moddhe adore Ponchosil no pala, ei je Buddho ere soron no goror, ar no palan soron no goror, je hono jinis pele Buddhore ikke prai gore gore, gore gore Buddhore, Bonobhantere monot tuli tuloi, gulo hodo nunga tuli dedon. Tara Buddhore soron gurinei, monot tulinei, ekkan sugor aja, santir aja, unnotir aja loinei loi tara sini gotton, iyohal porohal thebai, suge thebatte. Tahole Buddho dhormogan leda guri age, leda guri jekke age, iyenot judi tumi ada hitte judi, jemon ikko gaj, gajo tara danani mora mora oye, lageyo danani mora mora ranga oye. Jekke paj dibi, danani boli oi, jekke daru dibi, danani dol oi jai oi. Iyen thik mora madi hedo dokke ar. Mora mora guri sar dile jemon, khaddo dile jemon sini bole, dol oi, obastob noi, iyeni bastob ghotona. Iyen todrup jono somajot, ei grihi somajot, ar bhikkhu songho somajot Buddho dhormoan mora mora oye. Buddho dhormoan mora mora oye, bhikkhu somajot Buddho dhormoan bolibo. Ja hiju mui soron guri no parongor. Jormo jormantore mui ekkale ed elung, bag elung, singho elung, jokko elung, raja elung, norot jeyo, preto hule jeyo, sorgot jeyo. Sorgot jeinei mui prat ejjonggoi, ei loinei mojjong. Ar norot jeinei hosto peyo, raja oinei rajagan areyo, dhoni oinei dhonani areyo, deho dharon gurinei dehogan areyo. Kajei bottomane je mui jormo oyo, ei dehogano mui are, homole morong hono thik thigina nei, mui hengeri morim, osugi, nahi majjor kormobol heinei, haba heinei, mugor heinei morim, na garit jaba heinei morim, na todat bhat pani put bajinei morim, tar hono ekkan thik thigina nei. Tahole jorme jormantore ja bhul gocchong, iyohale ja gocchong, iyan no goriba. Manjore hono jonore dujjino no togem, harore manjore bhag guri diye hodagan hole manuj bagon, orthat ekota boddottun bagon, gome thakke thakke hojje bajan, ar dole hade hade, hane hane bhat nun nun bhat habai, sanye hoda mui ar no homa. Mui ekmatro Buddho binoy ja sigilung, ja porilung, iyanore mui mon chitto mui achoron guribar chesta gurim. Mon chitto judi achoron guri paro, horo jagat judi saj golle, jemon thogibai, siyan giriboi pai. Nijo jagat saj golle nije hebai. Iye mui horo madat judi Buddho dhormo saj gorong, horo ajai judi thang, dan dibiyek, prosongsa guribiyek, elakat more manibiyek, onyo elakat manibiyek, mui bade onyo jone onyo jonore no manon, no manibiyek, muiyo laboban. Tahole siyen bad dinedi, siyen olode horo madat saj guri hana. Jemon pachsala tumi iyot no dego, monot age nini. Mui elung dole suri, Birubandi elo ajjo. Ajjo gurinei Madhubon aniyo. Te desona hoye benne te ani. Aro belle te desona hore te ani. Hotte tumi nije no suno na? No suno pili batti. Na pili batti noi, sibe pili batti noi. Te idar sunyone no suno, mottun do monot age. Sunyon do. Subacche dagiyo, subacche oye do, hitte hani. Mui Bagesuri thana dijjonge, Bonobhante sijjo, supreme power loi. Hotte, te hoi te hani. Te subacche holode, onusthanor poredi. Birubandi hitte hanilo, bhante. Motte tui do hobor pai sobi. Sobi diya hoide. Hoide te supreme power loi ecche hor Bagesuri thana. Hono jone tare supreme power loi noyo anon, noi Bonobhante bade no de supreme power. Te supreme power, supreme holatte hor. Ye subacche hoide, hoide supreme hola. Te mone gore, yo supreme power, ta dokke probabsali yo nei. Iyo subacche hoyede. Te iyo denne saide tare jidukko manje manon, bekkune iyot bej dekke tattun dobol mane, obo mane hanye de. Iyo subacche hoda iye. Tahole supreme power le te jekke elo. Te supreme power hare? Supreme power hono santi nei. Te gai gai rajyo guri to hokke de bele te thak guri no pare. Mattor ekkan gom sikke je biruan. Jedokkani hormo gocche, sorgot jebo ne nirban jebo, norgot jebo ne hudu jebo, siyen te hobor pai. Ekkan hintu ei tinbar boitte jela Bonobhante sasonor ekkan birat upokar gocche, tar ekkan obodan. Sini monot ragana ucit tomar. Birat ekkan obodan. Hono jone siyen soron no goron, se obodanan mui soron gorong, Birubhante. Hi obodan? Ek sola pagole dhoilo de bhikkhu songho. Hi pagole dhoi? Gari pagole. Ta gariyan ajila. Ta gariyan hella. Ta gariyan 1 koti purila. Ta gariyan 1.5 koti. Sob somoi gari sada. Oi na no hoda gari. Sob somoi gari sada dilo. Edun dui lot gari. Aro dui lot gari dilo. Ek hoja gari. E moi du. Sob somoi honde bhante purona gari eto, eto lakh. Tui ekkan no hino. Hono uttor no do. Ei gyan tattwa bobo binoyi. Ek gola hole bhante tui ekkan no hinoi gari. Hode ami hode sobai tiya hoide gari tana punyo goron guri pailong. Ongko goron guri pailong. Te tare hulungi. Buddho bhikkhu gari hinibatte bhante o. Na hi dhyan sadhona guribatte bhante o. Te dhyan sadhona guri guri manjore sot sikke dibatte bhante o, na manjottun dagit guribatte bhante o. Se hodani ja hoi guri no hoda. Ar tor gari lagette degor hedan mara iyong, ar tui de na hon. Ayo hoi di, hottun laj nei noi, roson noi tui. Mo hoi di no hobe. Ei sen jekke olo, Birubhante jekke hinilo, bulletproof gari, 1 koti 4 lakh. Siyen jekke sorkare gari lolo, bekkun juro ikko hono gari bade to niya. Hoile bekkuno sun noi kini. Ei jen ekkan bari obodan guri, uar guri, Birubhante. Sekke nitto dena, nitto dena, nitto dena, nitto dena gari diye. Te tumi hi nobo? Ecche je, tumi so. Hondokke dukko tomar. Ecche saj baj gotte. Hedar mara tumi lekka hoi do. Somosto milegunor prai olongkarani bondo gor. Bekkani bondo gor. Gorot ele, dinno duk gorot loi, gorot ele sidol nei, muris nei, hi loi bhat hebo? Eni manosik jontrona. Aro ecche de son mai. Eni aro do buyor jotton gorana. Aro ecche de biju. Te jonno der iju. Obosta hi obo se? E enne thana hiji ar. Mui je gari ekkan tuli guri, ekkan ghor tuli guri, hintu tenga adame adame prochar gorana. Siyen jatte puno beda dinei ghor dega jai. Siyen olode noi de ha. Oi Changmagune gom jinis no pini. Gariyon gurubo pujili, madi gariyune je hui hadon ni de, mora guru hai para din, prochar. Hono satto hoda nei. Ahitte tomare palla rube no dore. Ei senotte olode tumi je je marbo de, manjore ekkena nijej pele bacche somoy de, dugi hamiye tiyagun, ode bode pele bacche je nahi no de. Ei sujug guri de, janine ok no janine ok, sibe tumi onumodon goro. Mui dami gari hini pokkobadi noi, hitte bile pokkobadi noi. Karon ekkan gari, tumi sinte gori so, ecche ami 20 bojor song gari bara guri anilong manje. Je uno pangot gele, tomar loi ami mile udi gari ekkan bara guri anilong. Ta proti bojor 50 bolla gari bara gorilong ekkan upoma. Ekkan gari bara gorile hodok lagette amattun? Hoda hoda 10,000. Ta 50 dode hodok? 5 lakh no? 5 lakh gelo. Tahole tui ekkan gari hinibi 70 lakh. Ta se gariyan proti bojor nobayon gotte lagette 4 lakh ne pai. Dera bejire bedon de porette ar 2 lakh. 2 lakhe, 4 lakhe 6 lakh. Tel ha, sakka un hoi jadon. Eta ne ota ne ekkan dami gari proti bojore horoj jatte hodok 8 lakh. Te onek bejal, gariyan jekke buro obo, 10 lakh 12 lakh horoj jai maje maje. Tahole tui 10 lakh, 10,000, 10,000 guri tui, ei gari jodi proti bojor jodi 5 lakh, 7 lakh jodi gari bhara goro, tahole 7 bojor 70 lakh. Tui 10 bojor lari no paro, to gariyan do 10 bojor no diyo. Te puro ham noi seni. Ei senotte olode mui senne pokkobadi noi. Te tomare holo, tenga poje magana yo pokkobadi noi. Te tomare hojje baje dena yo pokkobadi noi. Mui pokkobadi olungi, tomare hingiri amol baje di. Modo amol, onek modo amol ere duo, aro manje modo amolan baje. Te suro amol, nije hoda amol, paji amol, baluk jonore ere duo. Ei punyo amolan hiju bajei do. Esthayi bhabe no ole hakkon ole baji don. Ekkore tomare amolan hudei di no parongotte olode hi amol? Ei Ponchosil palai di amolan hudei di no parongor, Ponchosil loi di amolan hudei di no parongor. Hono jone manuj ei Ponchosil no pala, morot jibe jai sibe mile, jibe jai sibe mile. Hiyongot jekke Ponchosil din ebo, diyen sadhona sikke ebo, dibo. Sekke mone gora jai, manuj nei ar puriyon songsarot. Karon hiyongot sobai nei. Sibe pale batte, rong tamosa guri batte jeba. Adamot ele te buji para jai je duniya manuchun do iyot agon, porokal bikkey no oron. Jemon tumi, ejje je joga siddhi bani anile mongol, ejje maikko je koi dile tui bol peye guri. Asole mui jemon no lajang, tuiyo no lajai. Laj no dele te balokkani guri pare. Ei tomare bujei duo. Joto tin parbotto jela Buddho dhormo porihani oi. Ekmatro olode murubbigunor karone. Jigun ama dare haje nei, no ekton member, chairman, murubbi, majonye, lega pora sikke joggota, mui dade habi, hoda hoi janon beder sede, manje murubbi hijebe manon. Tara kormobol, bhante daire bijoi gotton. Bhikkhu songho ragadon. Manjore Ponchosil batte, hiyongot batte, onusthan ham guri batte, tara utsaho dedon. Adon sigun, sigun, pas. Sigun bile pas ijje ola. Hono hole tumi dekko hiyongor porichalona committee sobhapoti. Hono hole dekko sompadok. Hono hole dekko hidi ajjere. Hono hole dekko member-ere. Hono hole dekko chairman-ere. Hono hole dekko hinmin-ere. Hono hole dekko harbajjere. Hono hole dekko mattojjere. Hono hole dekko mattoriri, Ponchosil palade. Bhabona gotte dekko ni, bana bana boro boro. Te mattojje hiyong sobhapoti sompadok ki? Porichalona committee. Manje Ponchosil ole punyo obode hobor pai, thaite no loi. Eh? Manje sromon ole punyo obode hobor pai, no dine thaite no loi, no oi. Ajol pajun je unni bara buji pai. Je une se somosto hodani no hon, se une bala bojoro moddhe ekkola ole Ponchosil lon, Ponchosil palan, egun bek, buju te hon se. Egun doi, ei Buddho dhormogan atte guri siddho oi jatte. Onno se jemon joga siddhi bhante eto manuj, mui aro muluk muluk hoda hotte, mui aro tuli joise. Tore sangdale bodin majjo, Ponchosil, ekka sangdale tore. E toma dokken muluk muluk manuj. Jemon jibi leda bere jere no pare, te Ponchosil lolo, te hoijon mani no pare. Tui to hompokke hoijon ni pare. Karon tui murubbi di. Hoda hoijon hocche. Karon tui gele hamakkai tui hoijon ni pare na, more hoida de. Atta hitte no jai tu. Ei senotte olode somosto somajo hamani, somaj kolyan otte jekke tumi ham goro. Ihokale kolyan, porokale kolyan, nijor kolyan, poror kolyan. Tumi Buddho dhormoan, tumi ejenka obbej goro. Obbej goro. Je jadot, je dejot, je somajot murubbi une ak muli moine Ponchosil palibak, ta loge ikko hamakkai pale. Jemon je hakkon ole pale, je majonye murubbi bu, te judi Ponchosil loyo, ote bicchej golle gorom no golle nei, te duri duri ole ni pare. Pale hakkon Ponchosil, bani dai diyon ekka joga diyon. Te ene ene, ek je ekkena hille ekkena gotte gotte, sobai nole tattun hiyongot ole mono duri. Sobai nole mono duri. Hodar hoda. Ei, ek je ekkena hille ekkena, akken ode akken gorana. E tomare do mui senotte do mui ekkena durbol. Adu banga oi jeyong. Ei adu bangile jemon berade hosto loba dojje, te mui do ikke adu banga oyong, tomar ikke adu banga oyong, motte noi. Te se karone tomar jede manujunottun jekke sot dhormo ba utsaho jekke no pangor, sot dhormo unnoti guribatte, accha thik age, puro bujje oi no paro, lub des muor karone, ei je thik golle je suk, siyen jekke tomar bicchej utpotti no or. Ecche je giri somajjo, ecche je tumi ago, tahole giri somajot hono Buddho sastro nei, hono mohapurush, hono Buddho dorson dhormo lab sari ecche sotto gyan, obidya trishna hoi, dukko mukti, ei porananore, mon chittobore, dibe sok hadile, hono songsarot, hono bobot jonmo nei, orthat nirod oi jebo. Te se anye sotguru ekmatro tara bujibak hi loi, sot dhormo adamot judi giriye judi rokka guribar san, Te grihiye hondokke guri rokka guribe ai. Ecche otto jibalo. Te siyanor moddhe silum bekkani tuge tuge oi. Buddho, Sommok Sombuddhor ortho, hono poran bolare gubone porgaccho, manosik ba basonik bhabe hono poran bolare te hoti no gore. Te Buddho Ponchosil sob somoi palele grihi dongso no, grihi dugot no goron, grihiye sugot thak. Bobissotedi sari ajjo sitto gyan tara utpotti oinei oi, porokalo poroti bichechcha sokto guri oinei oi, tara ekkale no ekkale guribekke punyo ani bekkani egottor oinei, hotat gurinei probojjo oi no tangolli, grihi obostai tara margo phol lab goron, ar ek dage probojjo oinei oi margo phol lab goron, te Buddho se sikke ani. Aro sikke de hi? Bojor ke bojor, maj ke maj, grihi, grihi oro puo bo, ba biddesi odonne, puoji, maj ke maj, di maj, tin maj, otto jibale tara hoti oi jai. Dukkamot hoti oi, nege muge muje jelam baje, mono malonyo oi, nekko judi tin maj otto jilot thayo, mukko indi gai gai ta bude pebo tare. Ar mukko judi tin maj otto jil loyo, nekkore bude pebo. Te satro satri biddesi ibar somoy tara judi majke maj bhante une jen ham bajede jen guribe ar. Otto sil pale bakkoi, tar indi biddesi na ontorai obo. Tahole hono hissu ontorai na obatte, Buddho do ajjogan niti dede maje seddin pala onani. Maje seddin palele, jattun sroddha, porokalo poroti bicches utpotti obo, nijor poroti sroddha utpotti obo, dukkonottun ajer obatte agroho jormebo. Somosto dukko olode manosik jontrona, heyer jontrona. Iyottun rokka pebatte sele maje setbo din, ortat asto din. Parede pokke maje asto din, no paile set din. Omamocche, Purnima, Ostomi, otto sil palele hono ekko grihi porihani noi. Hono ekko grihi saj bajor, bebsa banijjot, porashunot ontorai noi. Siyen do Buddho hoi di. Tahole hoi di, pormano age. Ar tumi sobai no palo go. Te mui yo hi gottum? Ama Buddho moratte holo ora. Bekkani tumi goro, mor hi gorana? Te mor hi gorana ikkini? Tahole bujotte tumi. No palotte tumi. Ei sekke tumi, tomar ecche hire toro hulle, more jemon ani no paro tomar monot. Toma mui mo pogun padang. Ektor. Je more anana te monot. Ye muiyo toma hire jokke murubbi gun lage toma pogun padang. Moro pogun monot no padang. Tumi jemon tara ele mui no ele tomar monot. Mui ele tomar monot. Te toma pogun tumi je diba do. Tomare no, te mon monot no. Tomar je poran moro poran no. Tomare habile sinde lai pire ore mor pire no ore. Je ek pire. Te ami pire bele do. Oi manyo! No hodo, o ma o. Je ma ore do sarong do tui pire bele o ma, mui pire bele o ma. Oi manyo do no hoya. Ami pai to. Ei, mo monot dugo hoda hoi, te ekku nole noi, mo mai de. Ei je nole de mor, ekku monot dukko ya onge mui. More nini ano, tomare nini ni. Jemon tumi, dangor bo yo borbat gelo. Ekke bondo berade berade ekku hon, puluk suluk mile bo dullo, tomar sindi monot. Dangor jibo. Urdura loi delo. Sindi yo monot. Sigon jibo. Ibe yo. Sikke dole dale grohon guri no paillo. Ibe yo puluk suluk. Tahole tomar sindi yo age. Ye tomar dangor bo nole tumi mo dangor bo, giri dangor bo. Budo de, murubbi bo. Udo doi sino de. Tumi yo puluk suluk oiyo mon bo. Onyo line edi jo, moi di no jo. Tahole mor sindi yo monot. Te majjen bo, sibe yo no don. Te sigon bo, ekka ekka jai, theyo no buji. Bojan de bhai, theyo de more. More hibo toyo hor bo. Semiya lugai dom doma hure guli de para, theyo de more. Haun to majje semiya lugai te dom doma hure guli dole. Hono jinis alo. Bejara dagi muriyo no paron. Rodor obabe. Sigun rubiyo no paron madir obabe. Ono ditte mora mora guri huru don. Hoi siyo kena sini alu bai. Madir obabe sigun rubi no paron. Rodor obabe muriyo no paron. More sigun rubiyo de. Ne? Uccho gore paranne Buddho dhormo no hobatte sujug peyo no pangor. Agoron guri sikke ano dibe di no pangor. Muri bitti ono tui bile lagibi aro. Te hundi jem de more. Ono sono guri de ode. Noi pele de oi se mui alu gaccho huk guri pani. A noi madi lag lag alu heba. Baredi ole pele goi alu no hele sakkani ole heba. Ei se obostat oye de more. Te jebane no de obijo dekki na. Otto jil pala sikke guri oine no guri oine. To loge aro sango bango nibi. Sotting man tolla guribong. Ekkore hono jebe hono tor sun no obo. Otto jil olo bego. Tor sun jogon togon sun no obo. Jogon togon diye no dobo, jogon togon sinti no obo. Obbiyas. Jemon tumi jala lagode. Hoille bujot jok. El banogo. Thekka bo sikke dalagun degede. Onek hosto gurinei loi ikkine dano mude utte, sotro bok juro ikkine. Dekte dol dan, sotro bok juro, he. Ekko dine no oido. Iyo otto din lobo, mui bhante iyo mor sun no oido. Mui deno do bojjo, mo sikke boi santi no pai. Te oi gotte, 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 gotte iye. Te senotte olode ikkine ei 10:30 baji gelo goi. Te tomare ecche je hodani hoi dilung, proti atomottun tumi ecche senotte tomare hojoli guri, buje para mile. Karon emon ekkan poristiti ebo goi tomar, manjore utsaho duor. Ei je gurua, jibore, hiyongot jo, ham gorogoi, otto jil halogoi, utsaho duor. Te tara se punyor bole, tara mottun mottun munisor ebak, debo hule jebak. Te tumi judi tara guru suranye do, nola jebani. Toma guru suranye, toma tara piyon judi tumi edo, jodekke nola jeba, Buddho somoyot ekko mile, ekko bhikkhu, seni sajor git bandile ami gobesona gottom tara bidire. Hi olo? Siyan olode ei ekko mile, ekko bhante. Jaro bidire thedo, dudango pale do, pinu soron guri hedo. Milebo eto bijjoj gore de bhantebore. Suge duge sai, pinu soronor bhat tuga de no palle, milebo bhat bari di debo. Se potkattani hade di dibo. Bego sroddhaban milebo sibe. Te milebo bor magede, se bhantebottun. Bhantebo haja bade agede re hobor no pai. Probhu, mui ja punyo gorongor, ei punyor phole mui debo hule jem. Ei debo hule jedo, te ekdin borabor bor magi. Boiyot lega agede. Te bhante tumi rojjong, iyan mitte nahi sotto, bhante hotte sotto, Bono bhante. Tahole seba gotte, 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 milebo ayu punyo pureinei pure deho teg gorillo. Deho teg goranar pore Tritiyo sorgo jonmo loye goi bilinei boiyot lega age. Buddho nahi hoi di. Se porendi bhantebo jekke molo, ede te sinde gorede nitto milebo dol. Milebo ador soba. Milebo bari gor. Bhante no odun tare loi. Ter oyede se monobhabban dol. Ode tare hucche oide olode sorgot jebatte. Ede ta numbattun ede tare lobai. Ta olo niji ede. Aro monobhab hobor yo babi. Oda mono hoboran ode no bar, odo mono hoboran ode no bar. E hintu jeinei je bhantebo poredi muriner pore, heyo eto dudongo bale, eto songdong guri roi. Harore hodi no gore. Ei milebore toge toge taiyo de. Te iye oide sorgo. Taiyo sorgo utpotti oye bile boiyot jekke lega age. Sot jeinei olo oide milebor sagoran, sagor. Ortat sorgot to hono sagor nei. Tobu jot boiyot lega agede hoda hoi dongotte tomare. Sagor. O baba, hono debo debittun sagor nei, te mottun hitte sagor ola. Moi eto hiye more seba jotton gore morotto. Te debi boi, bo debo debi suk guri guri rin jai dibe ki karone mor, ei morotto mor sebok pelung, more eto je dole sai, ki karon? Sai dibo halar bap, te salam gocche de bhante. Jekke jadi sorgene delo, ei jotte je bhante bore holo de. Ei hoide todokken hoide. Okritoggo, todokke mittebadi. Mor dorkar nei seba pujo gorana. Tui mo dhormo guru ele tore tiburu tiburu salam goccho. Dugottun mui ajere obatte, ajere no obaile mui sorgot jebatte, mui sorgot jei. Tui more lori lori moi lori aro. Tui hi sinde goccho? Tottun laj nei de no. Tui biyak korle no. Hoi hai tum re de jot. E tumiyo se doja goro bile gorang. Toma boji uno sebok oi bogoi bilinei, hoito dillo nei uno, piyon oilo oi bogoi bilinei, sen duri dong. Te senotte olode ikke tomare badi guri hoi dilung hodagan. Boyo hoda tobe hom hom. Boyo hoda itte hom hom. Karon ekkale e porogalongar moitto. Ekkale jiyonge thai. Jeyo bhikkhu oinei o. Jiyengor tulonar bisoy ninei jeyo. Di tin jonottun bijor goccho. Udin no pang. Tara jemon udin no pan, mui sittun bej udin no pang. Te tare gyan gorana, ei je pattor garana, umuk tumuk simiyan tattun jekke bijor gorong ole bhante anye anye, boi buot. Hekjan bhante, tui do bohu bojor age mottun ecchoi, lega pora sikkoi. Te siyen oine te uttor dilo de. Tui je boibo bocchoi, porokalo moriyo sibe bocchoi. Tui je doge bocchoi, teyo se doge bocchoi. Ue doge mori ni. Holo. Mui jibe bocchong bile teyo sibe bocche, te jibe bocche muiyo sibe bocchong. Te jiyen bocche bile muiyo siyen bocchong. Sube sabe no de, te buj pelung mui. Te siyen holo. Te ekkan hotte boiyo hoda hom honge, ta hoda no de ole, sibe do muiyo bocchong. Aji ede he hori no de muiyo do bocchong. Porokalungar bhante dokke uttor do bili nei. E ekkan hotte ole boiyo hoda hom hong. Te mui olode bibinno upoma dinedi hodani hong. Te ekkene jao, tomare balokkani hoda hoi dilung, ei je miliye morot, tumi dole dole dale ui rago, jemon ecche goror malik ola, iyongor malik, ecche je negodon, e puodon, sor soridon, ma babodon, jidon, ji jameidon, nadinodon degor, mile morode. Ei somosto donani olode ago jormo kormo phol, logigot, itto hudumoi jak jomok, nadin pudin dege jong thebar, siyen ekkan punyo. Ei je punyo gurinei iyeni peyo, iyeni hintu bekkani buk poradon, jaladon, buk padi no pacche don, iyeni. Jemon ikko pua jormo lobo, mar huledi, babor huledi, itto hudumoi huji obak. Se bo ikko ecche, ji ikko ecche. Sibe ebode olode, iyen hi? Hajuro hada, hudede dokken, hajur gajo hadagun lamba lamba, hajuro hada ba ei pibire biji gajo hada, hudede dokken, olode jontrona sigun hudonne olode indi, jindi hudon sindi nigili no jan, nigili janne indi. Suchenganedi nigili jan, poranedi nigili no ejon. Ei, iyeni buk poradon hitte hoi dilung, te karon bobo ecche, jibo ecche, hub huji, te jebo ode itto hudumunore ladi mari. Karon, enne noi tar babo ma hudumedi, sor sori bongsodi ikko puo ole sorbo uccho 40 jon, 40-50 jone huji onne. Ikko puloni puo beye, bobottun puo oye, jibottun buro oye, 40-50 jone huji on. Hintu te jekke dangor digol obo, probabsali obo, jora bandhon goribo, tar hudummo thanede 500-700. 500-700 te jonopriyota orjon gore. Jekke te mori jebo, bekkunore te ladi di gelo, onne no jaga. Ejo te huji, ar ede olode dukko, igun bekkun olode buk poradon. Ei ekkale je tumi bap degor, mabore salam goror, mabore huji gurinei ecche mabo idu nagor mador, dugo alo hoda hor, bappo idu, ei bappo tomare ekkale pele jebo. Ei je ikkine amar bap oyon, tomar bap oyon, sei bappuno bappun tara ma babe tarare pele jeyon, ei bujje dagini, buri dagire tara ma babe pele jeyon do. Tarare jemon pele jeyon, tara osohai oyon, ma bap hara oyon. Thik tumi ikkine jara ma bap dagor, ei tumi ekkale ma bap hara oba, ma bap hara oye ma bappune pele jebakkoi. Te se bade aro tumi je ma oyo, bap oyo, olpo boyojot, tomar hintu boji agon. Tumi pele jeba, toma bojigun, tomar aro aju nadin hara obak, te bap hara obak, ma hara obak. Ei senotte olode ei somosto haranittun jedokkon jonmo loi, punojormo oi, danor ortho no buji, silor ortho no buji, bhabonar ortho no buji, sari ajjo sotto bichchej no gore, porokal bichchej no gore, ecche je dan dile lub tyag gorana, lub tyag gori no pare, sil palana, hingse tyag gorana, sil hingse tyag gori no pare, bhabona gorana, bhabona ortho moho ogyan tyag gorana, ogyanan tyag gori no pare, tahole tara punojormo o poribo. Ei senottun saj gorette dokken atte atte gurinei. Ei je ek goja hille ek goja gurinei jala lagade lagade, egor ke egor bui lagana. Ei sitte olode buiyot jala lagana, bui lagana noi, buiyot jala lagana. Ei je ekkena hille ekkena, hissu occho sil pali pali obbes goro, adamot ecche hiyong age, dol age hiyongan iyen, thik age. Hitte bile thik age, ei je bhante dagittun dorkar ole, tomare hoi dong mui, mui adame adame mui no berangor. Tumi judi hode oi, Bhante Bujei Purnima, Ajari Purnima, Modhu Purnima, ba amar je upojukto Buddho dhormot je purnimagun agon, guruttopurno, se purnimagunot toma idu amar ebar bol nei, ei murubbi agi, te hojei bola manuj, pede bade hadonne manuj, buro agi, Sidu otto sil pali no pari, ami sot dhormo sunibatte ebong. Dorkar ole ek purnimar moddhe mui ekko dini 10tan hiyongot berim. Te adamot hiyong thele mui sikke judi grohon goro, judi palon goro, ei iyot mui hakkon dinei te tomare otto sil sikke di dai. Jol no goccho na, otto silor bornona guri dinei di, otto sil dinei di mui aro hiyongot dim. Mui se poribessen siyen pele mor alsi no uribo berade. Sanye judi toma dokke murubbi pan, toma dokke ei uttor dokkin siniya manuj, hompokke 20 jon manuj tui ni paribi, hompokke pach jon ni paribi. Sanye manuj judi agroho gurinei, hiyongot jei no pare, idu judi palibar sode oi, se sikkegan. Hotat kale mui ei no pailli, ekku ole sijjo dinei ja otto sil liya ja. Aro tar hille dorkar ole bangi dibo mui. Tobe janile boiyottun se se nije je pare, bhante sara pare. Ei jeni do otto sil palibar upojogi. Dol jaga otto sil. Ei sanye judi adame adame gore gore judi tumi gorode degong, tahole mui mone gori Maro sason hed oye, ikke do Buddho sason hed oye de. Buddho sason hed oye, Buddho sason ikke hana goccho tumi, jar bektigoto se. Te ei sekke Maro sason hed oye, Buddho sason isthir oye. Buddho sason taja or, Maro sason sube jalloi, heda or. Ei thik ei sanye gurinei mui tomattun sohojogita sang. Ei mile morot, murubbi, mastor hoite doctor, member hoite chairman, headman hoite harbari. Mui tomattun elakai elakai, ei mui tomattun sohojogita sang. Hi sohojogita? Ami Ponchosil palibar chesta guribong. Di ekkena bongo ole, unudotto no oinei, hunobar sen odhisthan guri lobong. Ek, ei je dukkam jebabe gorir, sebabe ami chesta thebong. Karon dukkam golleyo puro hono bodorban no pai. Ponchosildhari oprotibhut rup dejot jonmo loi, ajjo purujor obab, sotgurur obab. Kajei paccho sil palibar chesta guribi, bojoror moddhe bekkun pali paribi, iye hono guarantee noi. Chestat thago, ei chestat thele chesta gotte dukko honde. Te je jal pade maj mare, tuiyo otto sil logoi do, je sugor habe, tuiyo otto sil palana sige gor, karon to pabor bole tui maj maror. Pabor bole tui sugor bebsa goror, pabor bole tui sugor habor, pabor bole tui mot khor, pabor bole tui juara hor, pabor bole gyan hara, gyan sonyo, gyan sonyo seni gotton, kormo bol bicchej no gotton. Pabor bole tui hi diye mot bejor. Tahole pabor, ago jonmo pabor bole gyan nei, porokal bicchej no goror. Aro sujug peinei judi tui ei sot dhormo judi sikke no goroj, mole buji jebe ekka guri je bostu. Tahole seni goro, osubide goror jekke, osubide nei no hom mui. Onumodon no gorongor, se sere sere tumi otto sil palo goro. Se sere sere tumi bhabona goro goro. Hiyongot jeinei je dole dale ami sikkani dibong do. Edara boi agon do tomare sikke dibendi. Tahole iyeni jekke guribi, ei je maj maror, mot khor, juara hor, porore hoti, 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 onno pranire hoti goror, nijo sugotte. Jekke tomar ei punyor phole, hodak dune tomattun gyan ole, tumi gai gai firi ebago. Gai gai tomare firi anibo. Tomare manje noi, tomare nijere nije firi ana poribo. Ei je punyo anotte olode otto sil sikke gorana niyom. Otto sil sikke guri guri tomare dibong moitri bhabona, tomare dibong ami moronanusriti bhabona, tomare dibong onitto bhabona. Bhabona otto jen sinte golle kusol bare, lub dajmo durbol oi, gorot unnoti oi, unnoti hocche dhon sompotti ani borgot oi, borgot oye dhon sompotti ani suge santiye hei pare, porospor bondhuye bondhu, bondhuttogan bare, doye meyegan bare, sotru loi jara sotru sotri monobhab hoi agon, tara ekota odon, tara bujo para jei patton, ei je sikkeni gorede Buddho jiyongot deinei de. Dule do hodagan, thank you, jao. Ei 9ta, 10ta 50 minute pari gelo. Tai ikke jeni holung, henjan doi dilo holunge hodagani. Tai senotte ekkene mile morot, beboharik bhabe mile morot, adhyatik bhabe sele mile morot noi. Tumi bekkun poran bola, dukke poran bola, mara, jemon mui, ekkale mui, mottun ma aju elak, mottun burunga elak, ma elak, bap elak, aju burunga areyon. Mo jonmodata ma bap muri jeyon doi, mui ikke ma ara. Mor jibe probijja data, jibe probijja data jar onumoti ye, mui probijje oyo, more kesa loma guri de, sibe yo kina pagol, mada harap oi age Amrita Nandon. Mui Rojoni Mohan dai bei, te age mada harap gurinei. Bonobhante hoide sidu obo jar hattun oyong, gondogolor harone ami uddasto elong, Bono Biharot jei no parong. Mor se probijje dede data boyo mor mada harap. Tahole mor jibe, jar upodese mui probijje oyong, jar upodese uposompoda oyong, jar upodese jaro bidire sommo, jar upodese lokko manuj ba gai gai, ekjonye manuj, hono jon nei, gai gai mui hoi parong, mui sugi agong, mui santi loi agong. Ar bobissotedi ei bobo songsar pittimi bu firi jana hoi kina sondeho. Hijeni tar ubodede sibe mui hareyo. Tahole serotte guru hara oyong mor, ontorot ja guru age mor, mor guru nei, tumi ekkale jebagoi. Muiyo no dem, ikke guru hara oyong tai noi. Dhormo dada ma bap, aju boronga, dhormo guru bekkun hareyong mui. Tahole muiyo no dem bobo songsarot, e tumiyo no deba songsarot. E thagode tumi ekke potkattani thik goro. E jemon, ecche gariyan loi elong ami. Gariyan thik age, ine gari loi elong. Ette ette hujur guri gariyan no ade, emba marega, eno aile gariyan pele elong. Pottan haba age ami je lungeyi, gariyan pele ecche. E tumiyo pot habo. Porokale jeba, ekkale, porokale jebatte ole pot habo na. Dan sil bhabona loi tumi pondit oi tho. Ei data oi thago, siloban oi thago, dhyan gurinei guri moitri chitto poripokko guri thago, mole tomar sorgopot pogabotto noi, punyo ane tomare lunge dibogoi sorgot. Ar jara iyeni palon guri no paro, norogopot toga sukkotto noi, te norokkan suk pebogoi, amone amone suk pebogoi. Iyeni ekko, ei ibe tissue paper, ei tissue paper-ore te suk no pai, ei wall-an, te suk no pai, lumi majje wall-anot bocche, ui aro tole goi, aro madit bocche. Iye sai tissue paper-an suk no pai do wall, ar tola, lumi majje lakke goi. Dukkene nubile bocche goi. Ei majje poran bolai sorgo suk no pai, norok suk, hormo bo suk pai goi. Bujile to? Obujol hormo boi, hingse hormo budum guri norogot pele, mui jemon tissue paper iyo mela dun, ta bocche goi, upoma dungotte tomare. Ei hingse sitte boi norogot budum guri theli pele diyo goi. Ei dehoganore mui theli dine wall-anot bocche, wall-anottun dukke ladi mari tole gocche. Iye mon sitte boi dehoganore ek ladi nede norogot jebo. Ui ami ikko najittun ikko naji pal mari pare para. Ei dehogan iyot pele jebo. Sorgot geleyo dehoganore ek ladi dinedi te sorgot jebo. Eibabe gurinei olode kormo dhondo hoda. Te ikke dao otit hoite bortoman mui tomare ecche ahban gollung, bolelung. Tomare, ei mui bekkun tomare suge duge hompokke adamottun pala pala gurinei ecche hamo somoy degongor. Ei ibe dokke ham nei, ei hundobo judi na jole, ei hundobo na jole aro ek bojoro tolat, ei hamiye danun dole dale jahate hebo, sompottini hebo, sit suge mon suge, jemon proti prai hajar dan no, hoyek hajar dan do proti bojore elagabaji. Te dan jemon manye guri thoi do, Joga Siddhi Bhantere dibongoi, te dibongoi. Ei danun hi goror bhante? Hi goror? Hono jone pijon no gorogoi. Ei duor, ja tenga dor, hi goror bhante, tengaun hi goilli? Pijon no gorogoi. Thik sannye onne tumi manoj goro. Manoj hi goribe? Dan bosta jemon manoj goro, ak tenga manoj goro. Bana ilo gurinei tumi reyongoi di. Se 3 lakh ugure peyongoi. Prai 4 lakh haja haji peyong, manoj tenga moname ak guri doi donne. Ei singiri jemon manoj goro, tumi soritroan manoj goro. Ami duk kam guri, ei duk kamot ami sobol oi. Sobol ole ami Ponchosil palebong. Sobol jekke oi pari ami Ostosil palebong. Sobol jekke iyottun ami sobol obong. Pojire gom sikke dibong. Ma babore ami dole dale seba jotton guribong. Buro burire dole dale lalon palon guribong. Ebabe tumi manoj goro. Ebabe manoj gorile tomar jibonot sartok obo. Bujile hodagan? Te aro ekkan hi? Ami Sotguru dorson loinei loi, ami moitri bhabona, amar sitto onujayi ami Ostosil loinei loi ami hompokke 5 minute ami bhabona guribongoi. Ainnyori tumi manoj goro. Ei manojsane ai borgot obo, debogune tomare huji oinei, tomare suge duge reni sebak, sahajjo sohojogita guribe. Nana durghotonattun tomare bajebak. Te odit hoite bortomane suk santi ba ihokal porokal suk obatte, dugottun ajeri obatte je punyo hamani agude agude goror, hijeccheri goror, ei punyor phole ei desot, ei somajot, ei jadot, ei sot dhormo, onyo desot, sot dhormo ek hodai tomar monot Ponchosil pali pare para, bicchej utpotti ok, porokalore bicchej utpotti ok, sei gyanan utpotti ok, ami songsarot no thebong, ekkale mori jebong, sei gyanan monot udine udi, ihokale manob dhormo, Buddho dhormo bidire, Ponchosilor bidire, dole dale palon guri pare para, upojukto poribesh oinei oi, Ostosil loi pare para, upojukto poribesh guri udine udi. Te ihokale jadokkulon jeda thago, sit suge mon suge, alola dulola, madi suge jono suge, dhono suge, ei mono suge, poripunno, obobbo, pele pele, oinei oi, ihokale moribar age, sot gyan ferot pei nebe, poranan jade, suge santiye deho tek gurinei, moronor pore tomar onirban kal porjonto bong padre manob suk, seder beder sorgo suk oinei oi, poroborti bek obidde trishna hoyoi, punyogani egottor oinei, ei punyogani onitto bujinei buji, sari arjo sotto gyan, ar proditto somutpad niti gyan, asokko gyan oinei tumi obidde trishna hoyoi nei, jahate orihot, orohot oinei oi tumi bhobo songsar dugottun ajil oinei mukto oi jei paro, ei boran dinei di hodagan thum guri dilung.